Witajcie Rostomili. Dzisiową wyrządzym o tym, jako się nosiło patyki w dzichcie. Jak macie to moi wyrządzani radzi, to mi dajcie palec do wyrchu, subskrybujcie mój kanał, bydym rod, jak to zrobicie, bo to moi drzystani pójdzie dali do świata. Tuż ty patyki w dzichcie. Kto jeszcze dzisiaj chodzi na patyki do lasa? Dzisiaj isto żodyn, bo przeca se wszyscy pokupili takowne piece, z których bez mala nie wylazuje żaden dym, a styknie przyciść jeden knefel, co by mieć doma ciepło. Hańdowni ludzie jednako, jak się rychtowali do zimy, to musieli se narychtować jeden corek drzewa, a drugi corek wąglo, bo do kachloka, a potem do centralnioka się musiało naciepać, co by baj w mrozy szło w izbie wysiedzieć. Ale jak się kończyła zima, a zaczynał pomału jor, to w corku było porę kąsków, a na polu furt było chłodno. W ten czas gazda, albo gaździno, szła zbierać patyki kole chałupy. Gdy miał blisko las, to se nazbierał gałęzi, co pospadowały ze strumów, a przysmyczył ich ku chałupie. Stykło jaki gościk hebzio nazbierać, a chynąć to pod blachę, co by w całej chałupie było ciepło. Wspominam se, że jak się szło po patyki, to się dyski brało dzichtę. Dzichta to był wielkucny kąsek celtu, co się w nim nosiło siano, słomę, trowę, a i patyki do hajcowania. Czym więcej się do takownej dzichty patyków a gałęzi nastyrkało, tym lepszy, bo nie trzeba było tyle razy drepsić do lasa, tam a spadki. Hańdowni po lasach nie leżało tyle gałęzi jako te razy. Ludzie wszystko wyzbierali, a ciepali pod blachę, bo prawili, że się nie śmi nic zmarnować. A mieli i recht, bo dzisio po lasach je tela gałęzi, a tela karkoszek, kierych żaden nie zbiero, a wszystko to kiejsi i tak zgnije. Miasto by to ludzie ciepli do kachloka. Ale takowny je teraz i świat, darmo. Ale jeszcze, jak se wspominam, to baj starociotka se przyniosła te patyki z lasa, a potem stary ujec ich na gnotku pociupał, co by wlazły pod blachę. Z tych kąsków szło uważać obiad, a i było w izbach ciepło. Z kumina się fachlowało, a woniało po zogrodzie, bo kiejsi się jodła nie przedowało w plastikach, w magazynie, jako te razy, tuż jak się coś hajcowało, to jeny papier, drzewo lebo wągli. Patyki w lesie zbierały gor starsze paniczki, tuż se dyski wspominom, jakże był mały, że mnie mała mama straszyli babą Jagą. Dycki my chodzowali przez las do ciotki Malki. Roz jak my tam szli, to mama na nas furt ryczała, bo my byli przeciwni. Naroz my uwidzieli jakąś starkę, co zbierała w lesie patyki, tuż mama nas postraszyła, że to je ta baba Jaga, co dziecka drapie do chałupy, a potem ich je. Tak nam rzekła. A jak nam tak rzekła, to my już byli ganz po cichu, a jak my przyszli do ciotki Malki, to ujec już patykami przykładał pod blachą, a ogień tańcował po ścianach. Jeszcze do niedawna każdą karkoszkę, każdą gałąź, a patyk się spoliło w centralnioku, lebo pod blachą. Dzisiaj się to bierę a miele, albo do wokół musikę, kto to jeszcze poradzi spolić. Jednako co rozmieni je takownych chałup, kanyl zawciepać do pieca kąski drzewa, co się ich nądzie na zogrodzie, albo w lesie. Ale jak macie a i w nowych chałupach kuminek, to wyliście na pole, a podziwiajcie się dokoła, pod strumami, esi leżą jakieś karkoszki. Jak ich chyniecie do ognia, to chnet się nimi ogrzejecie, jak będziecie zbierać patyki w lesie, to se dowejcie pozór, bo tam może drepsić ta baba Jaga.